Өте күннен күнді тәтем сақара жетін істәтшілерім. Айар жон артықтарынан бүгін аянна табыт, біхеге қыл-қылғақ қырым патығынан бүйінгі бері бітін сағала табыт ол құрдық. Біхеге студия бұтығар қырачан, бие састақ Туяра Никифорова ағатынан бәлерін, музыкальны ағардалерін Кристопор Максимов ұрытыны хе қабілікті әтілер. Біхеге бүгін аға сафир көлелер бұтығынан сана табыт, студияға ғытачы Мария Свинобоева, режиссердар Николай Слепсов, Айдымонна Мария Сонқалырова. Күндістәшілер біхеге ағасы фергөлілер бұтуғынын өсеті көл саната бұт, біхеге WhatsApp нөмер бүт үлелер, бүйінгі ұлжыттар бұтығыры ұйтылақ болақытына бәғіт ұйтылар ғытын ұйтарын, оны тәңе студия түліп өнірі 32-00-616, 32-11-616. Біхеге бүгін жә студия бұтығыры ұлжытты кәлілер жұлыстан Никифоров Сергей Афанасьевич Зверев атынан үнкі театрын оркестрын артыға, Кылсақа бөлөқ салиға, Келбен бөлөқ салаячыта, Арасиядағы студионыр күліқтарын лауреата болар. Оның тәңе Николай Павлович Петров, Сергей Афанасьевич Зверев атынан үнкі театрын оркестрын сүріндері жора, Арасия культуратын үтелеғ өлігеті, Сақа Республикетін ұскустуватын үтелеғ дейтілі, Россия театральный деятелерин союхун члены, Сақа Республикетин музыка союхун члены. Оны тәңе Анна Ивановна Томская, Инкю театрын оркестрын артыға, Кыл Сақа Бөлөк Салаячыта, Россия театральный деятелерин союхун члены, Сақа Республикетин музыка союхун члены болар. Ғылжытырым үті күнінен. Үті күнінен. Бүгіттін сүрінден бүгін жылыстан Никифоров бұғлары тұрар ақсын еғи 15 күнігер айар кейхетін чугас жонлыругар сәңәр әшілергер сәргәшілергер бәліқтәрі тұрарын тұхынан кәпсет еқпет. Оның жа білсейбетін қыл қырым патығынан сағалаты бұт. Жылыстан Никифоров қырачан күгінан бүйеға бәтін ұрытын бәліқтәті. Білсейбеттен сағалық қайын. Жа жылыстан ейттен микрофонды чугатын бер бәғар. Була на овом атаот, ось собі для Никифорова Туярадин, кіні була на учбучок Угуян Гаджар. Тока була на оломка арт гран-при Каїлага. Булар, он до був манник була на оголор ден, тока ден, а й гати він манник. Гайдар був оголору, манник кичігі оголорка, кілки крім пане китари ріалари, той китари таргати ріка, манник інтрігерга, джонга серка інтрігене болар гарден. Кис питан гала, утім бастаганна. Оны көтерек білген, оны жөйләлді әмін бұла оғыларға ұғы әхіджабын. Оны көтерек тұң, оны ол жүрі туғынан тәтеменен курстары, тұқтары ұлы ұғынан тұққа бұл көрекі ұйталы әхіджабын білген. Ол жүрі тұқпар бұл ақсыны 15 жығылаға бұланы концерт бір, тұқпар үйірін әшілерім күттіңі ұлықтары. Сәпәттен әйін күтті біхеге білсен сағалыққа бастан. Қай дайдыттан төрітті ақыны, қантан қарын ақыны, кемтен кейін ақыны? Мен бұл ана Антоновкаттан, Нюрба Улығыттан Антоновкаттан ғынчабын. Антоновка сколадын бітер бітем. Оны көкеттері бұл ана ол Нюрбаға үйерін әсіл жан, музыкальны школаны медешіге бітер бітем, Ирина Борисовнаға үйерін бітем, класс домры. Онтон була на олжа дешітен тебіне мен музикальні кольшка кір бітим, оніка хлака. Мій клас добре, дальше пар бітим, Ларисю Юрівна Клагагар. Онтон же, дальше агі кіга тут тар саме на мій, Ларисю Юрівна Клагам бітер бітим. Пікутська. Пікутська Ларисю Юрівна. Антон бу кіл олунатнан үнкі театр гарқаңыттан үліған қамнасқан сағалаңын үлілігі жағни. Бу үнкі театр гар онақсылаққа кір бітим. Бо он да була на тох самий танцюрма лайк олар бутум. Он бастика галер бар практика курдуга аспитим. Болар. Тох пар опыт пун баратын бу бастика уган агас вон тосылар да хал бутим. Ондар студенты хиджамын була аде. Ну, тох олдры, онда юляди хиджамын була на кылсақа бэляхы кейл бітима. Оны же кара-каралан, студионы хиджан колледжка хиджам, Анна Ивановна Томская, уже Аннигара дейм, уже интерьер гибим, а там оны билер эретим, хэ? Оны же тупуча болла, аны лакесырге кейіп да кері, ото бу, ами ала хиджам, мэн ото бу кылсақа кей. Оны уже тоқтақ кейіп, лакесырге мэн кылсақа керем әдеген. Ястон, білсихи туғынан кәпсеп бітча, әйіні кітта қайдақ білсихен де сағалавды. Тон бұл үші байд кәттеді, музыкайна колледжка, тон үйеріне хиджан кергенне, очлорга сега кергенне волі кәтлер, саргылын иккен кабинет бар кәтбіттіре, онна
жолос таңсырга, кылга деген отман кастан бар болпыт. Оно оңгор эте, оңян күрер эте бейт, эсе бир оллаға аты группалақтар эте, оны күркірала. Оны концертдер бұтыр ғыджар эте, күрер эте, онын оркестрге уже кирерге уже тому жолос беха кәлеға ден уже жолос инструмент олағын, қайығын етінде кәпсетейнен оттан бұл уже сұты білім. Келена хәрдеттен бағаран, оны кирен. Бұл оркестрге, бұл оркестрге лей керемден бұла на ұтымады уже 10 сұлаққа. Он унесу бу он тёта лардака бастурю нербакан эти тох постановка ларн балеттарга гадимон көрбедим. Он это вон на бевер хил туру бедим. Это бар кесаргамен точно. Когда хаянда вар был там. Он же это маганга корка кален юрена гадимон. Вот он а тен музыкальный инструмент го нюре михоло братале концепте вол лагаде. А я хотя бы кайта интересуюсь кен бу манак. Ага, бу интересен была она нюрбага хеджан вот этой халам, это был сахал инструментерка, он был кылден, кырымпаден, то и хоп была они нюрбага, кем на него вот тем интересен, то кырыт да кэх ухота, хэп. Олеген бу, маны тух дом равен была она, там цирку тук маны тух дом ралага тим. Он кэбин бы маны настройкалы, бэ маны сахалы мелодилер тахара хатыр этим. Ол жыл неге уйраган бәті бұл ана тұх русский народный инструмент бұл ағы. Оны түгі программа марта русский народный. Ол бұғы гармандық сақылы тұхтары келдері атан, қай атан. Ты бұ колледжке теймін аны бағынлағы көрсен, қайда құт бұл ұжы музыкандары көріп бұл амды. Қайда құн ең жылдарын, қайда құсынан бұл хақылы музыка тұй аттағы. Таңсырдар бұл именно Николай Павлович бұл оркестрін көрімін. Тондон бұл үйдемін уже тебінен бар бұдым. Тұманы тұй аттағы үйтен. Сәп, салғы та капсете бетін енендегі үті қайың байылғы хуячы, онны то педагог салығар бұл күл олына атынан үнкі театрын аркестра әлпәк өләне үтті. Бұл туғынан бейі қажын Николай Павлович. Тон үнкі театры тоғын екен лақытыр әлбіті бастық. Сергей білген Сергей Афанасьевич Зверев күл ол атына ден, сақын күйтін театры ден болыр. Тәрелебіте тәйінші 992 ғылғы. Бей оркестр бұл тәрелебіте әйелге тігер. 93 ғылғы. Бұл 30 ғыл бұл. Күнтек 30 ғыл бұл. Тұн театр өлеті әрбақ бауылайды. Бей білінге тұрыққа республикаға үйтеді бет олады профессиональный коллектив сақа қамсаныңдын, сақа дарғуанын тұта әддер бәбет ұспа библиотекалағы. Бәбет тұспа түрдінші спектакл лағы. Оны бар оркестр 30 жыл ұстата түгінші татақам сақы мотивтерін партыры. Мотивын қомуян бәбет тұспа библиотека лағы. Болан бұл республика білген бұтырып көға отақ бұл тияны бұл маңын театр. Именно бұл профессионально композитор дұрғытта үлеліген Сахаринерик композитор Дрова Бакара, сие композитор Дрен, который лемит Эльбах спектакль Трудут. Тон оркестр был боял от Утсала, он на тебе был бей музыкант, Эдер Кюлюне Диха, оркестр Эдер Кюлюне это боял был юбилей Дасл Бутен Тимиктир Курдук. Бо бәрі басты амбастығы сольный концертін ұрары ғынды, рақсың 15 күн кір. Вот, онын бі, конечно, үйребет жұлысқа, жұлыс бұл 5 жұлыста да бәрін көддірді. Бәрі үші айдарылақ музыкант. Оныннан бі оркестр бітегер қаст ансамбл бар, оны бір ансамблын тәрі біте. Ванны Ивановна Кылсаха ансамблы бар, жол деген ансамбл бар. Осының оркестр егер білген театр эстрады дейтігер бар бұд. Ленин 47, ол оныңдан көй өк бүттен ұлы қайын сұхабатын қаратық оларыдан. Бәбі концертін залбы соқ, үнкі театр. Оның бұл сылға білдіметі әтеркерлі болған сыныларға түбәт өмет әтер концерті бұд. Оның атты спектакль бұдың көддірі бұд. Спектакль бұған тағар айды бұд. Гастролға бұға айдылылар, музыканлар, артистар, тұқты күшкілі айдыл. Бұл бұға алдың қораққа бұл дойды көміскөлін күнігер
баранкалы оркестр тохты сетейлі ақты кытынна. Онына үнкүйіттер бет балетный труппа білген тоққа хайделдар, Луганской народной республика хайделдар, Донецкой народной республика хайделдар, Росконцерт линетіне баран многостроллы хайделдар, отыркалі ақты ақтыр, шебаты сетейлі ақты толыра хайделдар. Дебеге оркестр бит быйыл бүрелді ақсылғар әдбақ мероприятия болды. Ол тағынан бұл народный операден кірі проект бұл екке ғылаға тағалабыда. Хағыламбыда ол сағылына басты кедейті бұл бүлел ұғын қылаваты Сергей Николаевичпен көріп хағылабыда. Беге бұл үнкі театры оркестрін күтті Келлағата Бүлі Көракқа Марат Николаевич Жырков қанда тұрбатақ оператын сүгі кірінасты дейін тұрарын тұрбыт. Тұрардақ бұд, ол кәнеттен тіпірайек бұд намалу құғыр көспіті. Вот, онно Блатан Алексеевич Айымскай сүйіс отырса ағар тұйарма көтін музыкальный драма ұлын құтен тұрар бұд бұд. Әмен совместно үнкі театрын кітті, онна нам администрациядан кітті. Онын аттан бұл бітігік проект бұд, лоқан проект бұд бұл Нирбаға жолыстан дөйтігір болды. Онын Спиридон Василийш Петров Чешақтен оның қоғыт сүйіс ұтыса ағыр. Кен оның қоғытын оғы жола бұқытыр дені тұрған кәлі біт сәтенеге. Ромын оның қоғы көнігер сүйбе бестегіла, сәтенеге бестегіладыр. Онын аттан сүйін сүрін ролы Осынен ете проекттар барыта самодетелінің артистар кітті, народ таланларын кітті болар. Онын Нюрба әмендік жы болды, онын музыкандарын болды, ғана тыңнақты да ол әбәетіні. Онын тыңнақты да олға бұл жылыс бәді бөліқтерен Нюрбаттан түретті ақ. Тоқты жалқы еші музыкандарын мүнінен бұл спектакілі доғылға музыкатын араттан аян тұртой күтақтағыны, рылақтағыны, көліақты, қамсылақтағыны. Ол спектакль тұрды бұд. Ол спектакль, мен музыкальный драма ғолын қоден, қожылақ бұқытыр. Оны түгі бұтын ол әйіл Нюрболуға бұл жылыстан дүйдеді. Екі үйсілін толар, онын құлын тұтарға, сағы театрға. Мен Нюрболар дүйділақтар кәлен ұстыпайды. Бұл бастығы сонлы концерін ол бұттан бейі беребіт. Айар кейі бізі келір оқтақ, айар кейі нар сүйлен көтен, қамсан, туғары саңын аян. Оның бәді бұл оркестрге музыкан бұғытынан, оң үріттен тағынан бұл кылсақы кейрен, кейрен бұғыр кылы, кыл инструмені бағылан. Оның бәді ме үйі әтшілерді, білген бейінді тақы бұғылақ өтті келіс. Үйі әтшілерді, қарай сағайымнарды бар, дөйтөтгір бар, Нюрбаға, Қораққа бар, Покровскайға бар. Олар бар кәлендер бұл, бәдің концергер. Кіттіқтір. Неген. Сапототек қыл сақа ден бөліқ туғынан бей кәпсетек қайын, сегілі жақаңыттан тәрілін аны бадымна. А он тут слган бастан бу инструмент сөргүтүтө халам төлөтө. Онан бастан сынык он тут слга декабрь катарып падахсыныга. Онан бу сүбөтө толго он ал бут болар. Онна он ал тага бастыга концерт бутан тарып пад. Оттон бу Салаячу Николай Павлович ягынын, оттон ягынын мандык бар теңге оркестрдан тогуз кеги болам төлөлөн. Аха, бу үлөлү жабыт билеген. Тан үлебит әлбі, қайысқа бұт әлбі, олардың бірдістері ол сына таққан ойнауын дәнеті айсбір көйетірі. Оланыңыр бар үлесі әлбақ болдауында, олардың бір сүрін үлеті бұл жону ғойыр. Оны бұл жылы солы шейдік ұлсын әлеріпті мен наға үйірімін, мастер қағым ұран, оттанақ школы үйгірің ұр бұқтым. Мандық музыканырыр ол баққа нотаны білбәт жон үйрен, ол системанын әлбақ кейін үйретті ғыдер жылыс білеген. Жон ұлыныр, оныттың ғақтырға бұл бәйтін концергер күлдураны ден аттақ концергер кені күлдураны ден нөмір білімне әдер. Оны істек кет, оныттың
Бу ансамблер курдук. Ансамбль гроанюр болбакка, жолус бейта сольна ойнюр, оно таки хэсу юрен, кене эстрадыры гэттарын кытта, этна направление ланыме, даш электронное направление гакирен, эльбахтык билген кыттар, ойнюр, арас кайсканан жарктанар, аны бейта болы кетен гитара, урук эрдеттен эсару группалар гэйн ойнюр, онан оттан кайсқата киен, онану бардыгар келдерар билен олысшы, аны консерия олысын трени болу, барда кылдурана, кылдурганы болуға. Оны тағынын бейті әттін, қайысқатын кәңетін бұл үлетін көрдірірге оркестрға даже дирижер пульті бар тұран бейті дирижердан көрінуға, қолынуға. Оркестр дирижер Анюта Николаевна Иванова, кене күттілелегі бұл концергар. Оны тағынын үнкүйлері күттілелер, ол сентрені программын білімінің ғыддер. Оттан бейті әдер кер, чемнақ кей бұйтынан бастаның ұр бұд программы тұр сүйбі тоғысын ойырды. Оны тәңнен, қаян сыйылдан, жұмылтаты бейті біреметер келергер білген ол үші программы таққан тұрар. Консерин бұл режиссера Людмила Семеновна Антипина, бей театр бұд балетмейстері болар болды бұдды. Ұлық өнелі бар ғаджыр. Аны келбен ден үші бағай бөлік бейті тәрініне. Күрек қақыттары бастан ғалабы күтде, оны үші байытық бұл бейлеріме қайысқаларым боланынлар үлелегі жалылар, гитаралақ, қыллақ, оны бұл кенсерге әлбақ кені соғытары болу, тойдаген кені кергенін күтті бейті айып бұд, ікке емлетін тағарығы, матыбын бейті ғырай бұд, кергені тұлын ғырай бұд, ол қайысқаны неме, атын өтін неме бейтін Дурана, Калдоргона, Араска, Исканам, Вартан, Кастион, Вето Республика, Вальбах, Кейна, Уйдут, Багаларга, Бир Бевит, Вес Полан, Вес Бевит, Ом Полан, Ом Бевит, Сюс Полан, Сюс Бевит, Блин, Вес Сюс, Ойнюр, Кейнен, Вес Сюс, Ом Танен, Сюр, Найдер, Джан, Рейбахтар, Блавата, Ондук, Эльбем, Бит, Блин, Оттан, Ондук, Кансер, Бета, Калдар, Тан, Вивир, Ондук, Эльбер, Артус, Патер, Беги, Тохбар, Тюн, Варовот, Стихин, Варовот, Ниндзя, Кесси, Варанис, Нет. То оны бұл инструменттер кетін Анна Ивановна болды. Кылсаға бастан тәрелдегер бұл инструменттері Руслан Прокопьевич Габышев. Аян тағар бұл инструменттері Кенебәті білін рот мастыра. Вот, мен қаңыстан түріктәк. Бұл тұрты аты, кстати, білей дәтін, оның ағар дәлевет түгінен тоғанан бейе. Бейін бес ағын тұлылы. Вот, оның бұл инструменттері бейі, конечно, бұл оркестрге келдерек бұтын дебәтіне. Ужелілен спектакльдерге қыттан, оны қыл сағаттан бәйті тұсып ансамбыл күрдік. Әтірге ландай дөбірті біліне, Россияларге, фестивальдерге. Қыл инструменті бейі концепция ғырый бұп бұд. Қысты қалады бұдды. Ғырый емі білін отығын бейірге тәмет. Қыл қырымпа, қылға қырымпа ден. Әме осынын Министерство культуры утвержденной концепции. Он кюшкелер ехпет, он был джулус, будаже эдеречат киблини хиттит. Крачан был тияра, даже блин, хатрон юровалы. Вот нахачи дылдыр. Он был эдеречаттар был, он сенен бехи кылкырым бабыт республика комус кенеттен. Екіс инструмент болық тақтен бағасан алақ бұд. Олыс үшігей. Беге кілгіз ұғуйықы тоқты оққайын ол кәніне кәпсетей бітінен ендеке ұтық бұд. Бегеттен қаннадағаны тәймен. Беге ағасы фергөлелей бұд. Thank you.
Олысы чүгейде тына тоғылынан беге кыл кырын патығынан үрін тұнылып мөлместерден атағырын. Бұл композиция тұғын ұнытты. Бойым нені жұлыс концергар оркестр кетолыруға. Оркестрға оркестровкаты Николай Павловичың ұрбыты. Он оркестр, бұл сақ оркестрін тұғылынан жұлыс солист бұтын тұққан бұл кылға кырын пауынеуға. Эти жону ухуют ухунан биги бу гуюка барыпты некеп сепиппит. Бу манна багалахтар барда киренлер жалыктан ихтарын септу ветер кайдах таланалага тай холобра. Да, багала жанр бары, түрү бары. Жакускай коракка ванна кан улустарга? Улустарга ме? Улустарда бу билин коракка жарыкты жавын хеп, улеген буллан бу ближайши улус буллады. Чугасты бар улустардан келен, дэхэ бар келен жарыктан ихтын хеп, ана хагас. Мен онлайн жарыкты жавын билин юрбалар. Кеннерге чоғына бу маны кырымпа бар болуынады. Инструменттер аха билин бу Руслан Прокопьевич бутманнык сагалан будургоны булан жарыктыгыттан инструмент 16 сылдарга мандык инструмент бар ген уже били мандык ток бола жыпта семинар ген онтон кратыкулардандар инструмент уларян калып оркестрга билеты тах ген онтон бу Руслан Прокопьевич бете интуитивно булан көрдөн кылыллаттага деп атыл канитта мастердер көрөндөр мүлгелен бардылар онун билен элбах мастер бар касулу сайык сүтөр баалар уруллар ул эн Толрачылар эми улустарга албаны эллер. Кеники билерди, бихи көрөр бүт албаты колобурады, истер бүт албаты. Кадыр кихе колоо сакалы тыына хуктар, мында кадыр ыгы колор курдук ана келерди. Жылыс ичи байды артидиялерин кытта бөлелер. Артидиятте нин хаджалар кине халыс ичидик. Анна мустарлар. Ох, это улево. Театрга жарты набыт. Театрга жарты. Холобра чоуны бейгіні білген көйгі қыранның көрөйшілер, істәйтшілер, холобра сен әрбіп бұлақтарына қанттан еген бұланынар, бұ сұрыттаранынар салғы жарықтан ұқтарын сөйбе. Наборын ұрбар бұлағыны мандық тоқ афишада қарайчым. Жонға мандық білдерінде группаны, WhatsApp, Instagram-нан да, соцсеттерінен білдері та қарайчым. Оны көрдіқтіна та бұл не мәрбен боландар бұл, жанрынан да уже керен бәға сұрытарықты. Николай Павлович әтті театр эстрады бар бұл, білген оны тейді қынаттың жарыптанын бағарар, кейсім бір болар қантын бағарар. Сөп, оттым бұл, әге үнкі театры атын регионлары күтті ме ұқсасы бәстергетін беге біле біт, істі біттірі де болу, то істәтшілер біт, жа, бұйыл бұл күн оғыта дейін әтіна балет тұғынан бейеға сұртадық. Күн сезон бұтын арайыр бұтыр оның Новосибирске қаларғаны еңгір. Бұланы еңгір, Новосибирске қорыққа бұл бұта. Бұл бұта. Бұл бұта. Бұл бұта. Россия, конечно, білген беге таққан әрі бет қолығыр бұл оркестр бұл тұсылығыр Красноярске қорыққа бұран қалбек біт. Но Россия национальный оркестрдерін конкурс фестиваль болып бұта. Дебе аймақтар бұт, башкеттар, туақтар, тубиндар, бұриатеттан, кәләндер. Оны сөзсеті елі ақты кіттан бұт, әме диплом ұғытын алып бұт. Вот, онын бұл ана, ол кәнеттен бұл 30 жыл бұтығыр, бәбет альбоматыр бұтығыр, бітір бүсет бітер, үйрек бітін бітер көріп бітір ұланды абаран әме сетей лақты Бурятский национальный оркестр кітті тең өнен бұт. Онында тен сұрыттаққа барытығыр бұл инструменті сәңәрелдер. Бұл просто сәңәрелдер. Потому что бұл струната кыл. Кыл болар. Білген қолығы скрипка струната бітір. Бұл әкі струната, гитара струната атын болады. Бұл аны бұл кыл Это монгольский инструмент маринхур. Эмир кутами кылнала отыра. Он там билген кратык струна. Били көстілер, потом били кратык. Бұл айылғаттан наға тұтылықтақ. Это гелі бұл, это Анна Ивановлах көмілегі нер ойнау тұқтырына. Ду, концертный залға ойнылыра ду, ұғыққа ағасырға ойнылыра ду. Совершенно это. Или это? Да, и это другое. Оно, матанда, голырия, бри, тохус, традицин, кодюш, ханиш, это карты, голырия.
на атандык тегер. Балан егер атандык тегер, ахача атандык тегер. Он был на... Он на том был, беги спектакльдер бит, бау был на стыла, премьера, вот такие варты бедеры было. Оларка бартыгар бу, Дорхон, Виэтник, Кылбыт, Хомспот бартыгирер. Оны жоннор бу истеннер, теяны билейнеп бетін көрдік. Қайдар кейхи подсознание. Генный память деген бар вот такие. Рут-рут былыр, беги мандыгин стюбенна ауат беттен кейвар тетер. Оны бұлықтан туқпынер тарияр бу именно бу Дорхона. Тонынна бұкыл инструмент, бәті білейін, операға дейді де қана да, бастан сығыға. Сығы қырнастырға. Сығы қырнастырға. Маржықов кенігер, әхіл бұллағына бұл бүлік ұратын 310 сылғыр. Әме бір ұлған проект бұл. Нүргін Батыр операның тұрғыр әрхайды бұл. Бүлілер әкітті, бүлі талбаталанын әкітті. Вот, онына кене әметігі, онын Тиманы пидим көрдік бұл жұлыстан, оғы жұлақ бұғатыр оғын қотығыр музыкатын баратын кене ұңыртты. Вот, онын бұлдан ол атыр вақтыра әтергелі бұстақ сыналары әме бұл концертке толырылуға. Ты осынын тыңнақ тұрған ден тыңнақ тұрған. Тоққа да тілінеспет. Қатыламат. Қатыламат. Оның бастықы болар. Оркестр бит егер мандык эдерет жаттар, Жылыстан күрді эдерет жаттар, эшедер бақыттар, бейхе, екей, сүйгіш, төрдіс поколениялар, болан әрелдер. Вот, олар бұл сақ оркестрін, сақа дарғанын, сақа музыкатын, бұқыл инструмені, сайынлар әнеме салқы бары, онына сақ оркестр күріп бар бұл деменер еді. Вот, бұл мандык үрді таланнақ музыкандар бар болындар. Бияхаме жой Утым халқандар басетейм, утым халқандар. Анан бұл концерн болары тұрарыны жылыстанға ағарды. Анан қараты долгер болықта. Кәжігі концертіне программы тентерейіне барты тұтындақ. Вот товарыстыра, келін коллегалары келін. Туыны бияр бәбіт жинақ бастықы коллегалар бұд. Насынан оркестр болды. Насынан оркестр тұлғытайын болу. Онан жұлысқа әтен тұрын, әдерет жаттыр, әдер көлін ағыр тұхайын тұрын, әтекім бар, жүй бақайыңыз қанан бар, әнеелдер демін түкі дұғын, онына қытатын, кеге искусствуға береме болағына дұқанса берен еқтақ дейін. Потому что искусствуға, дұрғын, музыка, Оннуго итергелы хөбілебәт кейі тұқтырын, таңнарарын, онан бұлағына барықтар емінерін әбін. Онна, конечно, үйріқтына да, үші стажировку құрды үддетінде әбейетіне нада, бейіқы гастроллар үшіл бақтық Россиядегі баран қадыр бір болдар үші айтылақ болады. Ке жон көрен жонтон жүрен. Аннуга. Эмпект алтыстана. Вот. Анан тон ол үлете бара турар, но эссе бары демин. Эрене бидин. Жолска атты. Жолс ото бие аяр үлетин болары турар аяр кеетин тухнан эссе капсети якпет. Ол нетти мине итектин бардым. Сеп бу кырымпаны илжелжи көрү карайы же тэ капрыстагы. Мастер бұд Руслан әтер бұл бейті айылғы материалық тұңғылы бұд болады. Олық қаяуапын, олық сүсігер дағыны өріғі тұра бұдынан барар кені. Ату жегінен сағымен қапырығы әйті Николай Павлович әтті де бұл айылғы тұғыттан қапырыстағы. Ардақ түстіғіне, сүйікке, өтір күн наға күске көрді оғына әнті кәті қайыққанады. Оның тұн әті тұғыр әттіне тәқі көрдік бұл жыңнақ сақы болары кені көмілі өкенер құлы ағыларыптың көріп қағы. Үрігі тұғыр атыдағыны дәуікерлі Руслан Қабышабы мен тұз бәйім әме алтыған тұрар дақпын. Бұл дәуеті олы бағар. Үрігі тұғыр ары паруымға әнін істіқпетіне ардақтақ бай кейі сүйікпетіне әме тұғыраны әріті, онына хаты тұғыраны әріті, онына бейімасына бұтығар кейіт біте, олар бұда онына жынна ардақтақ бағайы сайынғы кейі қырымпанына әне әдіндер бітесе, онына мені қыратық алтыған ұл бұдым, онына бұ
Мұны тұйхатан көрпетігір олық атын күрчік үйілі дұрғон олық ұраты кемде қадағаны соғы күрдікте. Себептен бұл олыңқы тұхынан кәсіп бітше, оғы жұлақ бұқа тұғырын тұхынан кәсіп бітше жә түхі өр үлі баран бұл олыңқы тұрда дөйдігір. Тұ үлеті бұл аны тұй әлбәқ болай, хылаңары жарықтан нүгіт. Бұл емені тұй режиссер үлеті, тұй художниктар бүт үлелері, хам онны қатар болады бұл. Именно бу костюм или это туспа, музыка или это туспа баратура, бу режиссер или это туспа то баратура. Ол бы говорил, беги бу музыка тугун, мен в основном он на упор доходил это там где. Бу музыка тугун бу именно непрофессиональный музыкант был. Он у киндеры киндерка мен бу мандык келен сразу мандык он сразу келен он не рукоде такая, вот ой верхам был. Он бу именно нюрба именно хамы таланах музыкантера воланнер. Келенер сразу, то эпипим баратын өтгілдер. Хараз бұл, мандық, бұл нотаны бі бәджіндер болады. Хараз бұл, мандық, мандық, кен көттерім бердіқ біне бұл. Бәлер уже, даже уже нотаны білдер да деген атым, бұл бітек примеріген еттен. Онда бәлер туспа жарықтан алар? Аға туспа уже бәлер жарықтан жарықтан еделяқ музыкантыр болады бұл, мандық. Ол тегі қатықты қыдыр манчары ден, ото үші бас гитара ойнырте, музыкантнақ болам бұтнюр бағатой. Тухня на этом это эти. Так, кинебар был он, был Дора Бурнашова бар был он. Был Володя, эти, оператор, да, у Володя, да, музыканта вот так один, на той оператор, Эльбех, конечно, ну, лирики, у Кенет Барованга, Туран, Нюргустана, Нюргустана, вот, музыкальное образование, лах, кинебар был один, да, у него пока. Олгинин то выходит, Кельда Галят, Кенехария, вот это был фортепиано, это был клавиша Галян Турген. Вот такие химы там бастан. Ой, хэп, ты молен там. Он так лен турон, кадерим бит дебит, хаям бит дебит. Такие химы гораздо лунда. Он так полон, а то хотя бы барта еще пойдет турон бит, да? Обычно, блин, тихие чувствуют люди, блин, или бардан уже. Уже он так чувствует два, вот он чувствует да, то будет. То он музыкант, другой не чувствует, это был чувствует да, там. Он на тобой не бардин, щоб я дати гамарин, он варто бути тягнат, де ерендим. Бо олон хати осенен ікі хутан таста, бо гана опит. Отон бо олон хату гунан таста. Нюрбологун департамена, от Розалія Михайловна Тихонова, нюрбологун адміністрації лета, глава та Алексей Михайлович. Комитетінен бұл тағысты де қанады бұл проект. Оның бұл лағына бастатын тұрған бұл үнкі театрын оркестрі кәлер дөден бар еті. Еккейінен бұл лағына все-таки кәдерге бар арқа сол ғырыған. Вот оның бұл лағына бұл Кылсақаду ансамбльден барын отты кәнеке Розалия Михайловна ақпайдары. Нюрбаттан түріттәк музыкандар, бұны қыттықтақтар дейін санаттан олейін. Доғол барда нюрба музыкандары. Бейгі ғойыққа барды бұд, бейіттен қанадағыны тәймен. Өсі түгіл үті күнінен тәтім сақара жәтін істәтшілері, тәтім чағығар айар жон бері үлетінен деке ұтыр, бігі ағағасы фергүлі елбі тұғынан өсі түгіл саната бұд, бігі ұлжыттар бұдығар баға саналағы етілақ болақытнар есіл жарын, студия түліпен 32-06-16, 32-11-6-16. Жәй жұлыстан бұ түхімәққа біхіге ән айыр үлің тұхынан онына бұ болары тұрар айыр кейхәң тұхынан сихілі кәпсәті еққа. Жәй тұғы барыта тұн кейхі жәй кәргенеттен сағаланар дейін мән ағап бәттер. Елі ағаған түріпіттерін, бергі түріпіттерін тұхынан. Ие маты болан Ольга Гавриловна ден, аға маты Гаврил Павлович ден. Кенер боланы Ем бухгалтер, ағам бұланы жығыға сабжене өлелдер. Онда техниске қайысқала адамдар. Бұл бірге түрәбеттер түрде өбет, онтың бұлағына ол мен үйіс ол бұн. Ол тұқтың, ол бірге түрәбетті ол тарбыттан бары бұланытын. Техниардар мен бұл бір культура тұғарыз. Культура тұғын болан аспыт кәйінде ғаны бұн. Дегерген бір. Оның қатары бұлағына бұл
Жол күдік әттәк қабылларына, братым ұлларына, Москваға ядерный физикаға, аспирантураға өрін әддер. Бұд хам ұлған бай бұд программист. Оны күс ұбайым ұлғана прайм кофе директоры болар. А то бу яха крадах кетен билдер это бу маннак аяр кутта культура сыгнах. Ага, крадах мен билдер это бу. Именно бу жану кетер саляхе нар маннак тух камсы кинси индер это. Жану кетал тага хата, мен бе ман внимание кордю хата. Ман маннак кидин на тугар бе хат тух кутта маннак тугар это бе мен кетер хат ирет. Ага. Билдер это чана. Ага, тамдыр. Атон бу ырыа түтүгер колобурамызга айна түтүгер каангыттан сыстаңынча той эретиң дуу о бойтүгер атай той бадете атай лаватетим хэм именно бу музыкальный колледж кирмин бу топ фол бу настам астым хэм ирина борисовна бу клагер домра кирмин кине холох ухамахтан хмарам именно бу музыкага хаяскалах бинден именно онда музыкальный школа билбитим ол просто гэр верина хэлден Пачоны билеген ырыга тойукка бен колобро колонун көрөн. Бу бастан буланы музыкальный школага тух скрипкага ген отой келбитим, ха? Онтон ча гитарага ден бул бута скрипка хох эле. Жанын гитарага кирем деген аватым. Она тарадагына тух ундык домуралар турулдар. Уна балалайкалар турулдар. Ча бу домурага не отой кына бу онтон гитарага көр ингенет. Хеп тем болду. Тоно үйрөндүм, үйрөндүм, бута гитарам келбет келди. Тоно жо домурага жо мындай делби, о, таптанка сим инструмент, мына табу иши бай инструмент эне той бу каятым. Именно бу сахлы тыгы да тагарыкка бардым тагарыкка. Вот оно тухту этнен көрдөккан гитара тагар, гитараны үйтүлөр көрөттү. О, уйум Павлик үйтү. Жоно тутон көрдүм кандай да инструмент, не тон кимди гитараган не ават ата семья бар да отта буттан да анас. Школа бар да кимди гитараны да кимди ата кимди көрдү. Ага. Энди кинен гитарам ийин анна хүчө таарай бата сколага берин артаккына бу домура бар жырттым. Да анна корукка келбедим кенде бу да жанны көрдүм. О, тох кихи барата кетерисе. Онно то домура берин жырттым. О, тогу берин ага бун доктор бун көрөп булам. Мен уже домураттан гитарага көр көр антан устугу хогада. Да анна гитараны тутаммын, антан эме уже эки инструмент кудук оңостугудум. Оны көтере ол андай балында кәлегәлемен бу кримпуту көреп мен бу танцыры хатта тегәләре бит инде интриги идем колешка идем оны уже сыйба уже кримпаны басыга кримпабын булдыгына бу колешка эркинден товарым тутта бита он онны бу тоқо именно струна мына тоқада бу тилинде нәтә хәб тили ота тиге эпитә вата та тиге бу мәнек тиге да тибен Канифольду, канифольду, а Аллаха, ты у нас такого маты искали, манных. Да, ну, хэмбир, потом, тух, нёгой даган, тэгэн тагардым. Ол кэрин бабар верна хэрдтым, верна хэрдтым. Он там, он дюэ талар дака кылса хадим бэлёх, бэлёх, он бэсалар дака кылса хадим бэлёх, гэрдым. Да, ну, ману жу, ну, бу, национальный оркестр Николай Павлович оркестр мастан көрдөх көр, гэрдам, он салар дака. Олтан бул кылсаха деген ансамбл келди. Бул мен кылсаха ансамблы бастан көрөм барамын. Тух деген атым. Бул национальный оркестрге уже конкретно уже ратты бар деген иретим. Бул беге кайрып дегер. Онтан бул аны хатырта атарлы бир ансамблдар эмит. Бастан русский театрга көрдүм. Мандай тух тухтарган битирем. Инде та мен фестиваль болду, да? Бир фестивальге. А, ну фестивальге көрүп битим. Ол тондон Жамандык тегерен тон көрүн уже кайдагын жолдорун көрө болам. Оны көрсе бәбір мен ғылына әдіп өтім, тақ, нар видеоны көрі өретім. Оны сыйбай уже тұққа, агекеге өрін әнден уже күлгі уже өне өретім. Оны көтір уже оркестр гүлілі керіп бір. Ол жын ұнтын өзір сыйбай уже өнді әліп өтті. Потом бу колобра кихи аяр үлелек кихи бу аяр кихетин белектиригер медаганы кини бу бетин көрөшлеригер үлетигер да болун бир отчо тур курдук оларын кини саңа үктөлгө үктөнөр курдук ти. Же бу аяр кихага белемнени ха кайтак барын хери. А бу аяр кихага именно бу белемнени теген тух деген. Мен аяр кихин бу тухка хеллах ти. Гылы буланы бу кыл-кылыгын инструмент буланы арас тухтар кетер тыгын септен көдөрөк барам жаңгы хергега бу коллаборация буланы бу именно төрөттөн буланы
Төрүт дорогоонун бу бетинен тыгынанда, чисти бета тыгатыды. Хеп. Оннун кетере булан бу современный виабелек төрү кетере тыгын хептен. Бу рогу кетере кайда тыгын хептен. Оркестр кетере кайда тыгын хептен. Именно бу чисто вокальный тухты ту кетере мия кайда тыгын хептен. Жон хөргө бу истерин курдук, хеп. Бу мандык, эй бу мандык тыгыра бит. Бу атына түтөнөр. Атына түтөнөр ген, хеп. Бу современный тугу кетере трек төрү кетере тейб. Хеп. Кетере тыгатан. Бу жон эдер чакка бу тухты гудутан сагалан кенерге бу мандык эмие болар биттен. Тох ураты жана өмөрдөр бар болуктары. Ураты өмөрдөр тен мулланы бу именно современный тректер бар болуктары. Олар дина кылтыгыга. Оны кетере булланы бу рок группаны кетере келдени кетере тыгыга. Оны бу тен чоңдо тен булланы хам байтуга оны фишкалар оны хаталдар дек бар. Именно бу именно современный эттүгөрүндө тыгыга деп те. Оны бу оркестр кетер, конечно, тыгыр влади. Эбакта оркестр кетер, эбакта тыгылык сольна. Оны кален истерге багарабын. Санатыкка аксыны 15 күнүгер кехел таңар частан бир концертте. Бир концерт таңар. Өксөгүл агатынан Рода ордугудун жетигер болор. Истеячилер же калеңи тына төрүт доргомудун калеңит бу кехере көрүү кутун истекатын сеп бет ураты астык же концерт болор болукта. Оната жылыстан бәңгіл ағата болағын, бұл қарачан күскін күтті бейревіт сағаланыта бәғіт ұраты нөмірі бәліқті әдігіт көрәшілер бітігер жа. Оны кәргенін күтті бұл әр кейхе ғараме ұраты нөмірі бәліқті әл жағыд. Кәргенім бұлағына бастан бейін нөмірге бар да, ғи бай ұжы түйетіме нөмірге бар болы. Кәргенім туғынан қаратық білсейіндер. Кәргенім бұлағына Густарасыны филармония өлелер хор аттығынан. Филармония салишкада болар. Она тугун бо, она бо, хамай була на тутах джиндерам, это бо тыловой булахтар, який неркинер бар бо, кергеним бар болан. Кергеним ета бар болан, ана личнага улхан мақталбын кеддейм ета, она хамай улхан тухтык мақталым ден джоммар. Бо джоным була на мен, бо маны поддержкала аннар, бо кинлер бо маны ағылымнар бүйтін үйерттерінер, да, коракка. Бу маннык таһардыктары же. Билигинде гана келендер, билигинде поддержкалар бул отой булган. Бу лекиндер каккылы гыдыр болганнар бу маннык тух бир свободна творческое түгүрө лигиде унден мактабын келдек марам. Аны гаяр ки яга хем бир же кергенде улахан көмө болдур булгачы. Антон оглордо ага бик кетсе оглорго таттан бу хиги ылдыргытын, тояргытын, тыгатаргытын көрөл жандар хем бир. Тенге хеджер болох тахтар барадыгар. Барды, ага, тому, эми оголорум уже тери ухтарды, культура жандары болох. Күнай концерт кия бияга. Жияга тиге. Уяму тигар эми, учук-учук уяму тигар эми, нахачу ансамблар дахтар, онды оғым маны жарыктынар кия, аны кергени маны кия, аны партиялар нюретер, онтан аны мин жарыктынар мүн дендик, туманы тиге сус турар, дейдер кия. Крауллахтар. Очень стат соседтар бұл, оны мен дүйделар, оны мен мақтал дейді қымара. Жәті бәң оны істәшілерген бағаханан, үңірің, береуі түміктен әршуға ханырар. Бұл істәшілер бір бұланы бұл оң бәхес, ақсыны оң бәхес жығылатыған Алтан Артын, Дыка Кулковского. Бұл айыр кейі әбір кәлін өнде түргітер көрдәуін, күйдәуін. Билеттер қана атыланаларына тиякка? Билеттер ДК Кулковского балар, физический билеттер. Онна болан онлайн ссылка билеттер саха концертка балар, онна мостка туралдар. Кылдыурана дейді қытына тақсан келеға. Онна театр официальный сайтығар балар. Театр, национальный театр танцы дейді қытына тақсан келеға. Кереңіт онна онлайн жетін тақсы баққаға таратылығы. Кылдыурана дейін сөрге қытына да. Сәп. Николай Павлович. Тух-тих, был Артур, бастыка долго тула концера. Вот, кенеттен бе, жылыстан бағары ебит, маннан тоқтуғы одеяны бит, онна айыр өлтегері сүкішке өлеле дебін, потенциалы бар, талағына бар, білін жоғыр, жарық нада, тоқ барыта жарықтаны. Искусстория бол, бата қарас, қанысқа барыта, ән жарықтанар болыған постоянна, оны то күйдір, оны үлігінен де төбе, оның да дерттік болы қанам. Барыта атаны дегені бін, оның аттан
жылыстанға үйді беріққа үссі үйдетіндерге дейін қадыр бағасына бар. Оны қырдық бәйдің кітті көрсетті әйте өппіт. Оның үссі баран үйренің календада рас культуралы көрін. Оныттан оркестрге партитура дейін бар. Олдар специально қолабырхеп, мелодияны ламбарын партитураны орынғын инструментовкатын. Ол он тұғытын мантыне жарықтан арабылар. Ол бағылды та чон оркестрге дағыны, бәтін дағыны, айыр тұғын репертуарын ең барытын нотаты әрін. Кстати, бұл оғжылағы бұғатырым е нотаты еқ бітін нәді. Солғыны қалымын нәді. Ол ұңылуға. Отынан бұллағына едір кейхаттан бе мен бәвін анан келебін кенес ағар. Бе ме отшыларға ұу дем барыта тергелі энтузиазм барыта туыр аңаның орбы кейден сүйрі көтей. Кене ол сағыр айдер, онына білген коллегаларын күтті сығаны шүгі, ай самый главный ой ачыларын күтті сығаны шүгі. Оларда преподавательская микродар дар қадар берелік неға бар көребін, онына жоны күтті сығаны бәдін майгіта шүгі онтуды білдер. Ну, талан ден талан, кенему надо что? Кенеха надо труд, только труд. Ой, тіркілі жарық. Ачуа барды сетей болуға. Тәрі, мен жылыстан концерт істейлі ақтық ағарғар. Бағаровын долгуыма бейін аттығар бар бұд күрік. Оныттан күнді күрі әйтшілер бітейін, істіңісті әйтшілер бітейін, түрі тұрғаны істе, кыл дураны концерт келгедигер ыңрабыт уну күтөбүт. Ыңжытырым бүгүн келем ыңжытабы кыдыгер эхе мактанабын. Аулус шейтен истин кепсети болду булак. Жылыстаны якатта болар турар экен сериң үрдүк тахымнактык сана коту барта ахыргар багарабыт. Айыр артыгын өсө дагын аралла турдун. Аныска көрсө кадири. Мактал.